¿Sabías que existe un animal capaz de sobrevivir en el vacío del espacio y soportar temperaturas extremas? Este animal es el tardígrado, conocido también como oso de agua por su aspecto. Y es que si no sabías, esta diminuta criatura que mide menos de 1 milímetro, además de poder sobrevivir en el espacio o a altas y a bajas temperaturas, también puede soportar altas radiaciones y sobrevivir a la deshidratación extrema, lo que lo convierte en uno de los animales más resistentes del planeta.